Apakah kamu tahu, batuk adalah respon alami tubuh untuk mengeluarkan benda asing seperti virus atau debu? Lalu, apakah batuk hanya respon tubuh mengeluarkan benda asing? Tentu tidak. Batuk juga pertanda tubuh tidak sehat. Batuk yang terjadi hanya sesekali masih tergolong normal. Jika batuk berlangsung hingga beberapa minggu atau lebih, sebaiknya segera obati. Apabila batuk beserta sesak napas, demam, dan lain-lain, segera lakukan penanganan. Batuk dapat disertai gejala pilek, sakit tenggorokan, dan lain-lain. Batuk disebabkan infeksi saluran pernapasan. Bagaimana menyembuhkannya? Mengkonsumsi madu, perbanyak minum air putih, dan beristirahat yang cukup. Jangan lupa subscribe ya.